Пилӗккаҫ ятпа республикӑра музыка фестивалӗ иртрӗ. Проекта Раҫҫейри композиторсен союзӗ культура министерстви пулӑшнипе пиллӗкмӗш ҫул йӗркелет. Вӑл тӗрлӗ хулара пурнӑҫа кӗрет. Кӑҫал юрӑ-кӗвӗ уявӗ Шупашкарта пулчӗ. Культура институтӗнче иртнӗ концертра ытларах чӑваш композиторӗсен хайлавӗсем янӑрарӗҫ. Концерта Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсен Мечта хорӗ уҫрӗ. Ҫамрӑксем Лолита Чекушкинӑн хайлавӗсене шӑрантарчӗҫ. Репертуарта чӑвашла произведенисем пулни куракансене уйрӑмах савӑнтарчӗ. Раҫҫей тата чӑваш халӑх артисчӗ Петр Заломнов вара Филипп Лукинӑн юррисемпе тыткӑнларӗ. Фестивальте хӑнасем те пулчӗҫ. Дарья Мальцева Хусантан килнӗ. Вӑл фортепианопа питӗ кӑсӑклӑ хайлав каласа тӗлӗнтерчӗ. Концертра тӗрлӗ музыка инструменчӗсем янӑрарӗҫ. Вӗсемпе аслисемпе танах шкул ачисем те каларӗҫ. Ҫапла чӑваш авторӗсем паян та ҫӳллӗ шайра ӗҫленине ҫирӗплетрӗҫ. Вӗсенчен пӗри пирӗн ӗҫтеш Александр Осипов музыковед тата композитор. Вӑл хӑй те сцена ҫине тухрӗ. Татьяна Фуртаспа, Валериан Ивановпа Александр Осипов Геннадий Айхи сӑввисем тӑрӑх ҫырнӑ хайлавпа трио янратрӗҫ. Айхи вӑл ҫав тери интереслӗ ҫын, ҫав тери талантлӑ ҫын. Ҫак чӑваш туйӑмӗсене вырӑс чӗлхипе ҫырса ҫав туйӑмсене мӗнпур тӗнче тӑрӑх сарчӗ вӑл. Ун кӗнекисем вӗт-ха хӑй вӑхӑтӗнче кунта Нью-Йорк, Лондон, Швеци, Дани, Польша, Венгри, ытти Париж. Парижра вӑл чи пысӑк ордена тивӗҫнӗ. Ахальтен мар вӗт-ха вӑл. Ҫав туйӑмсене, чӑваш туйӑмӗсене вӑл тӗнчене илсе тухнӑ. Вырӑс, вырӑс чӗлхипе ӗнтӗ. Ҫавӑнпа эпӗ ӑна ҫавӑн пек расшифровка туса хӑйне евӗрлӗ музыка енчен уҫса парса ҫынсене ӑнлантарас терӗм ӗнтӗ сӑввисемпе. Александр Осиповӑн тепӗр хайлавне Слакпуҫ туйӗ ярӑма Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ сцена ҫине кӑларчӗ. Артистсем куракансене тӑван халӑхӑн ӗлӗкхи йӑла-йӗркине аса илтерчӗҫ. Константин Иванов ҫуралнӑ ҫӗрте мӗнле туй иртнӗ, мӗнле кӗвӗсем янӑранӑ. Унти кӗвӗсем пирӗннисенчен пач уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вот ҫавна ӗнтӗ эпӗ ҫынсене кӑтартас тесе, тахҫан эпӗ 1982 ҫулта экспедицире пулса, ҫанта Слакпуҫ тӑрӑхӗнче, вот ҫанта нумайӑш юрисене ҫырса илнӗ, илтнӗ, ҫавна ӗнтӗ ҫав халӑха кӑтартас тесе ӗнтӗ ҫавӑн пек сюита ҫыртӑм. Талантлӑ ҫын вӑл пур енчен те талантлӑ тесе халь мар калаҫҫӗ ӗнтӗ. Эпир пурте Александр Аркадьевича уйрӑмах ӗнтӗ куракансем пӗлеҫҫӗ журналист пек, ертсе пыраканӗ пек. Анчах та эпир ӑна хамӑр хушӑра тата ҫынсем та нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ, вӑл композитор. Чӑваш музыки пурнать, аталанать. Композиторсем пирӗн пур, ҫав питӗ савӑнтарать. Каҫра ҫавӑн пекех Григорий Хирбю, Аверий Токарев, Геннадий Воробьев, Анатолий Никитин, Лариса Быренкова, Юрий Григорьев произведенийӗсем янӑрарӗҫ. Куракансем чӑваш кӗввисемшӗн тунсӑхланине зал тулли пулни те ҫирӗплетрӗ. Кун пек фестивале кашни ҫулах Шупашкарта ирттерсен тем пекехчӗ терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.